Deopani constituency kaparlo Deopani mandir diniali apar chot Deopani river bridge adungalong towe por phai grace yapor ahut ihum tanker dimapur pen wangbom agari lapen ihum elto silunizan pen ke wangbom ahut Deopani along ahiring tangrak pen kachetong laso kachetong long pop atheke gari kate warabang humnia driver ta hor ki juna tum saide pusi hada ke thek dun long paprang tumpen pachini pon lapen turning along chichi humnia gari kachetong lapen kachetong pensi amunit ke do ana phanta bokajan hospital an pondetlo kachingkoy gari number L2 AS09 H5726 lapen tanker number NL07 AA0986 lapen birta kirib donahut anke gari driver amen longpon pelang lapen kithi ke janga birta ta avelang elto along abang driver pen bang pli ando lapen tanker along ke driver anbet lapen tanker along ke driver anbet tanker bang national highway pen penang kahilo habit su chokajok kreng hum thom an pensi pasang ponang koklo lapen kachetong ahiring tang pik ajo elto abangke hino pik anlo lapen tanker ta hino olo lapen gari humnita santipur thana alongsi police atum pondetlo Deopani Benver Sonteron Karbi 24/7 News